Croeso I chi I Drefforest, I Brifysgol De Cymru ac I gyfundeb Dwyrain Morgannwg sy'n eich croesawu chi leni I Undeb yr Annibynwyr 2024. Awn ni am dro bach yn fuan i'w chi weld ambell I le sydd yn rhan o'n hanes a netifeddiaeth ni. Rydyn ni'n ystod eang o eglwysi o Bors Cawl draw I Gasnewydd a lan hyd y cymoedd yn ogystal. Da ni wir yn gobeithio y cewch chi fwynhad yn ein cwmni ni. Mae'n braf o beth bod ni gyd yn gallu ymgynnull gyda'n gilydd. Wy'n sefyll wrth ochr y ffordd fawr o Gaerdydd I Gaerffili o flaen capel Watford. Capel gafodd I adeiladu yn 1739, ond o gynulleidfa fuodd yma ers 1662. Yr rheswm ni wedi dod I fan hyn yw mai dyma'r gwreiddyn greodd eglwysi annibynwyr ran heleth o dde-ddwyrain Cymru. Ac felly, allwn ni, reina ni sy'n dal I addoli mewn capeli gyda'r annibynwyr, allwn ni fod yn ddiolchgar iawn I Istis Price, Cadben Price oedd ei enw, roddodd y tir I adeiladu'r capel yma a datblygu'r gymuned gynulleidfaol. Mae yna nifer o eglwysi sy'n gwneud gwaith da cymunedol ac yn fyw yn eu cymunedau lleol. Efail isaf yn gwneud gwaith yn eu pentre ac yn yr ardal gyfagos. Mae Angor Grangetown wedi plannu ei heglwys newydd a mae hwnnw yn beth cyffrous iawn. Mae Ministries hefyd yn gwneud gwaith allweddol yn rhwydweithio allan i'r gymuned. A mae Bethel Penarth yma hefyd yn gwneud gwaith cymdeithasol. Tabernacl Pen y Bont yr Ogwr a Ffordd Cawl hefyd yn gwneud gwaith gyda'i podlediadau a'i stiwdio recordio newydd yn fanno. Felly mae yna bethau cyffrous yn mynd ymlaen yn y cyfundeb. A dyma tŷ cwrdd Bethlehem Gwerdygarth I ni yma rhwng y cymoedd a'r ddinas yn denu aelodau o sawl ardal ac yn gweithio yn groesawgar ac yn weithgar. Yn y mesri fan hyn mae'r cwrdd merched yn dod at ei gilydd, ond heddi mae yna griw o aelodau wrth I wneud gweithgaredd gwahanol I gefnogi'n gwaith fel eglwys dimensia gyfeillgar. Mae'r artist Anthony Evans wrth I'n creu blychau cof gyda rhai o'r aelodau. Gadw darn o ysgrifen, darn o lythyr, pob math o bethau. Fe gawson ni'r cyfle llynedd I ddathlu 100 yr adeilad. Mae'r achos yn hyn a hynny yn 190 mlwydd oed yn wir ac yn gobaith ni wrth gwrs ydy bydd pobl yn dal I ddod yma am genedlaethau I ddod am y canrif a hanner nesaf. Ni yn y bad ucha, y pybot sydd ddim ymhell o Brifysgol De Cymru yn Drefforest a wy'n sefyll ar lanau'r Afon Taf. Ac yma, nôl yn ystod y diwygiad Methodistaidd, dath Hywel Harris I brygethu. Creodd y fath gyffron y dorf, fe ddechreuodd bobl neidio I fyny ac I lawr ac yn anffodus. Yn ôl Dr Tudur Jones, fe ath rai o nhw mor gyffroes, fe gwmpa nhw mewn i'r afon tu ôl I fi fan hyn, a buodd criw ohonyn nhw wedi cael ei golchi lawr gyda'r llif, a fanna welon nhw I diwedd. Felly, I ni, man I ddod I siopa a cael pryd o fwyd i'r bad ucha, ond mae yna hanes Methodistaidd creulon iawn yma. Ac yn anffodus, doedd dim arwyddion bryd hynny gan Gyfoeth Naturiol Cymru jyst yn rybuddio pawb o'r peryglon. Yma ym Mhenarth mae Capel Bethel yn gwneud lot o waith elusennol. Rydyn ni'n cefnogi Croeso sy'n gwneud gwaith gyda pobl yn byw gyda dementia. Da ni hefyd yn cynnal cyngherddau aml yn codi arian. Da ni'n cynnal
te a swper mewn gerddi aelodau, a mae yna dipyn o waith yn mynd ymlaen lle mae'r gymdeithas yn braf a da ni'n mwynhau addoli'r arglwydd mewn ffyrdd gwahanol, a dwi'n ffodus iawn i gael pregethu ym mhwlpud Bethel Penarth ac hefyd yn Tabernacl y Bari, a mae Tabernacl y Bari yn eglwys gynnes gyfeillgar yn ogystal. Ath dros ganrif erbyn hyn ers marw Morfudd Llwyn Owen. Cafodd ei magu mewn diwylliant tra gwahanol i'r hyn sydd yn ei leni. Diwylliant lle oedd y capel yn allweddol i fywyd cymdeithasol a diwylliannol Drefforest, a hitha'n cael ei magu yn Gymraes gloiw i haith, fel oedd yr ardal yma yn gyffredinol yn Gymraeg i iaith yn ystod y cyfnod hwnnw. Mae'n dra gwahanol erbyn hyn, ond mae'n dda bod ni'n cofio Morfudd a'i cherddoriaeth ac yn dal i gael y fraint o wyddio ambell i weddi i'w thonau. Wel, yn Tabernacl Efereisiau, mae popeth sy'n ei wneud ar capel oherwydd bod cefnogaeth, hwnna'n bwysig ofnadwy. Mae'r adroddiad, so mae'r addoli, y ganolfan, y fynwent a'r ardd yn un yn y meddyliau ni. A nawr rydyn ni'n meddwl nawr beth yw dyfodol yw'r beth nesaf. Y peth pwysigau yw bod cefnogaeth y capel a mae traddodiad y capel gyda ni o ran beth ni wedi bod yn gwneud gyda'r anghennus dros y blynyddoedd. Beth sydd wedi newid yw, yn ystod Covid, dechreuon ni ofyn i'r pentre os oedd, lle'n wag oedd e, os oedd pethau dyn nhw gallen nhw roi mwyn roi'r anghennus a llenwan yr lle yma. A help i ddechrau da yw pethau sylfaenol. Yn rhoi pecyn at ei gilydd o pethau i'r gegin a pethau fel platia, powlenni, bygiau, cillydd a ffyrc, pethau fel yna, just pecyn. Ar ben hwnna wedyn, gallen nhw gael microdon, tecyll a toster. Hwnna'r pecyn sylfaenol. Ond beth bwysig yw Facebook, pobl a pethau i bobl sy'n mewn angen. Mae ffydd da fi mewn pobl, bendant mewn pobl, so mae gobaith. Wastad teimlo bod yna obaith. A'r cariad, bendant, achos heb y cariad sy'n dod trwy fan hyn, hwn ddim yn gweithio. Ni yn Honteg erbyn hyn, a wele gartre John Hughes, cyfansoddwr y dôn Cwm Rhondda. Wy'n ame a fydde John Hughes wedi hyd yn oed dychmygu mai ar derrases pêl-droed a rygbi fyddai dôn yn cael ei chanu, ond erbyn hyn, efallai mai dyma'r emyn dôn enwoca mae Cymru wedi allforio i weddill y byd. Gaid mi o ddewgrit Jehova, beth bynnag yw ystyr hwnna i'r oes sy'n ni'n byw ynddi, mae'n cael ei chanu mwy nawr na fuodd hi erioed. Wel, mae'n gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth yn ystod y ffilm bach yma, a gewch chi ddod nôl ym mis, allwn ni brofi chi eto pan fydd Steddfod Genedlaethol yn cael ei chynnal ym Mharc Ynys Angharad, a bydd croeso cynnes i chi fanna hefyd. Mae gennym ni wledd ar eich cyfer chi, gwledd gerddorol ar y nos Iau, oedfa gyda'n gilydd ar y nos Wener, ac yna fe gewn ni hanes tair o eglwysu'r cyfundeb sydd yn arloesi gyda y buddsoddiad maen nhw wedi gael gen yr undeb. Da ni wir yn gobeithio y gwnewch chi fwynhau ac y cewch chi wledd yn ein cwmni ni.